oyo boretie obwemsie korwase county korwase ward ya Nyathieko nigo rero aikirana asa matanga ayamo ase ward ya Moticho abwe asa mochia esegi egenderete gati omugavana Okisi County Paul Simbarati amono mobunge o South Bugirango Silvana Sosoro abwe asa gendera batebanga niga boririe abakenya bonsi na abayibori kiujumura babe maiso chinga kechiga abana barase rusentambe na niga boria serikali ekorere abantu amagenderero chinga kechiga abakenya baganetie eserikali mono. Uyu nyatukabaga kuria ekirokyo bwa MCA kuru ase ward ya Nyathieko asireta Daniel Nyakundi kuwetera etiketi ya Jubilee niganya kobaga kuboria serikali ya county ya Kisii nyakobaki wikeni amagendere guchi asa abantu be county ya Kisii kaukwana chinga kenya kobaga wikena amatanga ayamo ayo akorekana ase ward ya Moticho yugotoka chinsemo cha South Mugrango nigo Nyakundi anyari kobaga komocha chisegi chabere kobachi kwenekiwa ase amatukamaga igati umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati na bwigo omubunge bwensemo ya South Mugrango Silvana Sosoro aba yabororo lakini bono otwarora chipara kirali nchiganirie chiruburwe omura yoyigani kanyere kobaga kuburi abantu bonse banyakobaga korerwa amagendero ase ali atakeire nane muno chinga chiri kitari kunyara kwa chikonyara chinyara kwa chigokonywa amone serikali nege tugene kote ya baba ndore bamutichu buna naro le woni batwagamba twakwana batageta machi batageta chipara batageta stima ebintu nebigari bitakiri ege na baro banyara komenya bana bakenya ekiyagara gwakana bali bako mugaba no ito Kisii umuchumba obusuru omoye musiye nabandi babwaterane egere bakonye nsiria abantu banyore chipara chiguru kabisa kirabe ndiri abantu banyora magendero nabo igoni ganya kobaga kuboria eserikali enene boigo gikubwatana amona chiri chi county chene kinganko beka chire oborindi bweisaine koje asichinsemo chiri chikonekia omochando bwo borendi una enchere yemo yokulinda abakenya bonsi nabo igoni ganya kobaga kuboria abaiburi banyako bakwenekia asabaro abana baba kunyako bakobera ana mono chinga kechiga chirusa entambe ye Christmas amono mwaka omuya waziri tubo borendi abe ki usalama abe ko borendi bweisaine kiara bona abantu nabange bakoleto butantanu bakoleto buchambazi asingi jisukuru gisiyekire bana bana besukuru bale bakonya kubebaja kulwa saba ibuli abayibuli babwatirira nga yabana abakurwa nakibakobuka nakibagutara nakibakwera nyumba egezo nyalo okeyubuke babo hingo reporter ya MSI jamangana magia kurwa ase ward ya Moticho yigotoka chinsemo cha South Mugrango eretariane Hespon Posire